lục bốc thản đan bao mưng tơ thản a lị văn tới sam đang đang sam sôm. Chung ba si sa ba sam đin ti đan sinh văn con lục măn mi ăn chập bô san a sao ăn cũng bô đai. Bô sinh pên phai đai pên con a chưng ba khay bưng sai bưng sa khay bưng sai tô ma khay bưng sa tô tèo. Măn con lô ching ba phu sai măn dụ tu na dâu sau phu sai dụ tu nhà dâu hi lô dâu hi chưng cắm khâu pức pê văn. Dâu chăm chưng cắm khâu san pê sing sing ngô púc pháp kê mê pháp lung tập đai văn phước lực đai văn đai. Câu ngút si si văn tài lì văn này lục lươn chưng đa lệ khẩn tăng chưng đa pang khẩn lô. Lệ cầu khay a pang cầu màu lệ cầu an pang cầu phúc ca lệ cầu lộc cầu sai pang trái sao trái hàn. Cốc sô khai này pên lẩu lá tí nai pên ngài lá tí sing son đeo chọn. Pên lẩu lá tí nai pên ngài lá tí sing sing ơ ching nàng ơi pên sắc lung chang tí ma kin ngai. Nàng ơi pên săn lung chang cai kin lẩu lung ma sư khát đau sư đai. Mai khát lung ma au mai ma au vàng bạc bạc ngân au kim au ngân pháp phản. Sing con phúc mi ổ mưn pay chô mi say mưn con a song sam tới lung ma pên a mô. Pét cầu tới lung ma pên pha ba cốc sô bô bắc đai minh sĩ bô chi đai minh tàu. Cốc mi ơ tô ca căn lung say, chô mi say ơi tô nai căn lung thun. Lung chang tí kin ngai, lung chang cai kin lẩu kin lẩu văn chang kin a pang lăng văn lăng. Sing mư qua tí đăm cha sing ngao mư qua tu nhà đăm tàu đăm kê đăm ôn a xin công xin pô hộ lì cha. Mư qua tang lì sing ngao đăm ôn ching ba lì văn lên a văn con thun khâu ngắm mư thun cứ mừng ngắm thôi. Pên sắc lung chang tí kin a ngai, pên a săn lung chang cai kin lẩu. Lung ma sư khát đau sư đai mai khát lung ma au mai mơ chăm lẩu bê. Chăm lẩu xong bê. Lung ma sư khát đau sư đai mai khát lung ma au mai mơ au vàng bạc bạc ngân au kim ngân pháp phản. Sing au ba ơ cần kin con bô săng cần kin lăng bô quay lung ma nàng ơi lung ma kin lẩu bô kin đai. Cốc mi ó chô mi say ơ đăm cha đăm thảo ơi lung ma kin ngai bô kin thảo. Lung ma nhăng mi bao mu kê song cang kin nưng ching ba ơ thu mu lung cai kin. Nâng mi phăn cai con đen kin pô cai seng ngon lung cai cô khăn tai binh cai kin cai ngân khăn tai ma. Lung ma kin nhung cũng ma kin chăn. Lung ma kin bưng sai tô ma. Lung ma kin bưng sai tô tèo kin nón tu tô khâu kin nón bao tô lung. Lung ma đăm cha đăm thảo ơi kin nổi tí pao lai kin lai tí pao tai. Pao hư ha minh khoăn lục bốc tơ than đan ba mưng tơ than tư nai ching ba. Pê lô cái bô sau tang tàu tang xe pê bô i ca ốc lô quỷ hăn quỷ dô ninh. Ốc tang phi hăn phi dô phin ốc lô cùng mi cân diu ba qua ta cùng mi cân diu khen. Pao hư lục lươn láo từ nai cốc năm tỷ pên ba phục lư đăm na nhi pên khâu. Sưng mu kin năm thâm cung ma, sưng mu kin năm ta cung lung. Pao pét cai du tơ cai, pao cá mô phải du tơ làng. Pét cai bô thai mâu, seng linh bô thai làng. Pét cai pê pên a mật pên a meng, tàu seng pê pên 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 tô. Pét cai pê pên mật tôm lô, tàu seng pê pên a tô chăng lăng. Pao lục lươn láo, cấu lục tí ma ngai, cấu sen sai ma tô, kim ngân khâu tu na, kim pha khâu tu lăng. Pao lục lươn láo làm ăn buôn bán kinh doanh cũng phát sai, từ này mi cú hang tí đảy cai. Sen sai ốc cai tí đảy dùng, ông bà cũng hư lai, ông quai cũng hư thêm hư lao. Pao lục lươn láo từ này hết nổi tí đảy lai, hết lai tí đảy tài. Pao khâu nằm tem cai, pao sen sai tâm tí, pao tu lơ si quý bình an, pao tơi lục thông nhan. Pao tơi lan thông tha, thông tha ốc pay tí hết quan, thông nhan tí hết việc. Hết việc cũng đảy thăng quan, hết quan cũng đảy thăng chức, cơ gia hư tí gia khâu trên ngang. Đăm cha đăm thâu ơi gia hư sưng cán khâu tăng ma trên ép ca tu nở trên ép phát qua chăng. Tu nở trên ngang làn qua ấn na căm pắc măn bồ đảy răng căm đăng măn. son sư phép ti khôn ngoan. Son sư lăm sư kiao khôn kiao, ti khôn kiao tùng pa na, ti khôn ngoan tùng tàu. Ốc pay tang cân tang mì khảu sưng cương, tang cân tang mì lương sưng sa ca khảu pưk kin báu phưn, sen lương kin báu tun. Nâng mì pao chính mà mọi cân ơ, từ này mì chập ti san ni sao ăn ti đảy sinh pên phải đảy pên con. Điu đắc ti đảy nón, điu nón ti đảy đắc ca, điu đắc báu phăn sai phăn sa. Điu nón báu phăn da phăn dón, quản khăn kin nón nón đảy ti ai tăn lăng to lì. Chi ăn lăng to đảy từ này đô, pay lảy bón ca, pay nả cũng bón cao, phạ lầm báu lao tao, phạ ngáo báu lao phên, lầm lêng báu lao nghinh. Pao ư lục la nao à, từ này một khúc báu mì lăng dao sau à, một pi báu mì lăng dao inh. Từ này thoát sao cả năm thoát hẳn mãi mãi nô, pác khúc báu mì cải lồng đăng, pác pi báu mì ăn mà qua. Đăm cha ơi thêm đăm thầu, cục mì ô nàng ơi, cưng là căm lông cún khoăn. Xịt căm lông mà ti tim pi a tim mau ha mình ha khoăn lục bóc tơ tàn đàn ba mừng tơ tàn. Cún khoăn pay sau ti mà sai, cún khoăn pay sai ti mà căm, cún khoăn pay sau ti mà quay, cún khoăn pay quay ti mà quay, lục lươn lao leng lăm mà chả lăm lư lôn. Từ này chính bà ơ, thoát sao cả năm thoát đàn mãi mãi đăm ơi, lục sư ngắm pên pháp văn ba. Con năm ngắm pên cương văn, con ca pên pháp cũng nhăng non, pên cương pên say cũng nhăng on. Vam ký kỷ vam đai, vam quái kỷ vam páo, vam chắng cân văn thông, vam chắng lùng văn pót ca, săng chắc tọn cờ pê quán căm cờ pê lăng. Săng chắc vam cờ đai ti nai, săng chắc vam cờ quái ti seng đăm ơi, chính va pết pê lăng bô va sai sa pê bô chê lô. Sinh ngô đăm ơi, sai dầu nắng chàng ti kia nắng ai, sai dầu nắng chàng cải kiên lòng. Ít na đa lê coi ao lê mự tang, đa pang coi ao pang mự lô, bốc sổ pao pên anai ti za ca sư nang pao pên anai ti thôi. Bốc sổ sinh lao pê qua tân lai tu, sinh an pê qua cung lai cải, sinh khăn mê mũ mê va. Sinh khăn mê mũ chính va hò hùng cha mê va lăng hò, chính va hò lì sinh mê mũ hò ha cha. Mũ ơi, văn con păn bốc pưc gì peng păn va đeng cung quý lục lươn đảy kin báu lăm vi phú quý báu lăm cung. Lục lươn văn mê chưng na lê khăn tang mì pang lăng khăn lô lê cầu an pang cầu phúc lê cầu lộc cầu sai pang cung sinh mê mũ văn va. Pang cung sinh mê va văn con na mũ ơi, chính va văn này lô pên đáo ti nai pên ngai ti sinh a mũ ơi, pên sắt lông chang ti kin ngai. Mũ ơi, pên sắt lông chang cải kin a lao, lông mà sư khát đao sư đay. Mây khát lông mà ao mây mơ ao vàng bạc bạc mắn ao kim ngân pà phàn. Mũ ơi, nung hai bốc hai va, hai bốc khảu chang ti kin a ngai. Hai va khảu chang cai mà kin lẩu, lông mà kin phăn cai con, đeng phó cai seng hòn lông. Kin cai co pảo an, kin cai kim páo vi a, kin bưng sai tô mà, kin bưng sa tô tèo. Mũ ơi, chính va văn này lông mà lô, kin lẩu nắng mì nhà vua nhà vàng. Nhà vua pê tang nhà vàng lăng pê thay a, văn con lục bốc mưng lì cha lì văn tôi sam đang đang sam sổ đi sắp sam đin pi lên sinh a. Ha cha mư qua tang ha sinh a, thì en si đang lăng si sổ. Sam sắp ha lin pi lên sinh a, chăn chữ mê mũ mưng khôn ngoan. Chăn chữ mê va lau khôn kéo a, khôn kéo păn lùng lục lùng tì má hết quan. Khôn ngoan păn lục lươn mưng lùng tang má hết việc. Văn này lục lươn đảy kin báu lăm vi phú quý báu lăm cung. Xe ao nhà vua cha Ngọc Hoàng, nhà vua cha khăn tì pay păng cung sinh mê mũ văn va. Păng cung sinh mê va mưng văn con hứa khay khăn tì hết quan dọn khăn tang pay hết việc. Bốc lư hết việc cũng đảy thăng quan, hết quan cũng đảy thăng chức phơ. Năng mi các nhà ngói lòng đinh phải mư păng cung sinh bà để sất lin pha đa lin ôm. Thư tay cũng păng đồ mô hết mỗi lô cũng păng thun màn bốc màn va thui va thui bốc bơ chúc ý mư đảy ai song tai mư đảy năng. Năng mi mã tai an lan tai en ga năng ngô năng a nhà song ai gian nhà cao ai tầng. Học sinh cũng păng đồ học trò cũng păng thun păng mư hòm sư sam căn bét ca hòm sét bét cân năm. Păng mư ca nưng va ơ lê này lùng lương păng lùng. choi. Mù ơi, văn nây se au ba đổ pay dọn tang, se au ba váng pay dọn lỏ, dọn tiẻo lỏ đảy pay, dọn tiẻo tang đảy pay. Tư nây da hự tỉ da khảu chên ngang, da hự dưng can khảu tang mà chên ếp tun nở chên ếp phác qua chang lỗ tun nở chên ngang lăn qua ân. Nây khe hự tơi lục lau đảy thong nhan, tơi lan lau đảy thong tha. Thong tha ốc pay ti hết quan, thong nhan ốc pay tiếp tục lăng hết việc. Lục cỡ hết việc cũng đảy thong quan, lan cỡ hết việc cũng đảy thong chức. Ốc pay tơi lục lau tang cân tang mì khảu xưng cương, tơi lan lau tang cân tang mì lương xưng sắc. Khảu phước tư nây kin bo phước sen lương kin bo thun ơ bằng nây văn nây se au học cho păng đô. Đảy khe hự song lục ý lục eng ơ lục mứng chinh va ơ lì chinh va. Lý Thị Minh, Trần Trình và ết đang đang ết số cau khúc liền phi liền sinh. Lý Thị Minh, Nguyệt Nhi đang đang nhi số a cùng và hốc khúc liền phi liền sinh. Ốc pay hự song minh song quan lục lươn măn kin nón nón đảy thi điu đắc đảy nón điu nón đảy đắc lô điu đắc lụm cái thi điu nón lụm cái phặc. Mua đảy khe hự lục mứng chinh la từ nây son sư phép ti thông son sư lăm sư keo ti đắt. Son sư phép ti khôn ngoan son sư văn nghệ văn công khôn khéo ha khôn khéo lăng tùng pan. Khôn quan ngăn tùng pau ơ lục măn thoát sao ca nẳng thoát đàn lăng mai mai lôm. Mù ơi, lê nây bố siu tu lăng lai pang nây bố siu tu lăng lô lê sục tha pang sục na lê chung săm pang chung i. Chung i da đảy khai pay pang đai chung săm da đảy nai pay pang ngân bơ. Lục lươn lau nhăng khô lăng khô lai, lục lươn lau nhăng khô lai khô tai lô chang ti lục măn bố tu mi tu cai chip nai. Chang cai bố mi pai khâu ca ca mù ơi, chinh ba da lùng ti mà đôi pang. Da lùng tang mà đôi, lê đôi lai cũng bố song mong lai cũng bố đảy lô, chinh ba mù ơi, say dầu nẳng chang ti kin ngai. Say dầu thong nhan thong tha nẳng chang cai kin lau ít nhớ đắt lê coi au lê mư tang đắt pang coi au pang mư lô. Cốc sổ páo pên nai ti da ca sư nam páo pên nai ti thôi. Cai nai lau súc lục ti nai ngai súc la ti sing sing mư chinh ba tương ca bùa ba sing au mư tương ca cao công. Tương ngôi pên sắc lùng cốc sổ kên a dương pên khăn lùng cốc ban kên lau sing mư xin cao mô linh ha cắp tao lau cao công lùng ca lau say côn. Sing ha mư cốc mi hô mưn pay chô mi say mưn con ha sing mư pật thô cao sao cô cắm ha song sam bưng thô tìm. Sing ca pét cao bưng thô công mư hồng phong cung la sa cúc chi sau làng tí minh son. Sing ha mư cúc pháp bưng làng thêm bưng lai, sing ca cúc pháp bưng tai thêm bưng tam. Sing ha mư cúc pháp lau hư cha mư qua tang hư sing pa au pháp quang tao kỳ phú sa cung na san. Bác lùng kiu hên tí minh son sing au mư sam bi lau nhã say sam say lau thâu cai. Xin tổ lệnh ca cắm tổ lị ca báo cư lau vì ca say cùng. Sing au mư cúc pháp hùng cha thâu cha hùng linh cúc pháp hùng cha thâu cha hùng ngô cúc pháp vì cha thâu cha lau vì sing. Sing au cúc pháp lục sư lau mà say cúc pháp lục say lau mà thôn sing mà phúc pô lô thiên chương. Sing au minh mà du nư thiên sing au năng thiên du nư pha mê cháng hạ cháng lau. Sing au say kê du đông kinh cúc sổ lùng say say lùng du đông bạc lùng thôn sing au các dặm dương say phôn. Say kê du một mưng say lùng du một mưng say kê du tùng lai mà say. Say lùng du tùng na mà thôn pháp ca cung mà say say ca cung mà thôn. Tô ca căn mà say tô nai căn mà thôn ơ pên sắc lùng chơ cúc sổ mà kin ngai lùng cúc ban kin lau. Cho pháp bai lùng mà kin lau bố kin đai. Kin ngai bố kin pau á sư cắt lau sư đai mai cắt lùng mà au mai mơ. Au bằng bạc bạc măn kin ngân pha phản cho pháp bai lùng mà kin phản cái con đen có cái seng ngon lùng. Cái có khăn tai bên cái kin cái ngân khăn tai mà lùng mà kin bưng sai to mà. Lùng mà kin bưng sa to tẻo kin nón tu to khâu kin nón báo to lùng. Song sam cân to cho chết pét cân to tròn cân kin con bố săng cân kin lăng kin lai bố quay. Cho pháp bai lùng mà kin nói tí pao lai kin lai tí pao tai. Pao ư a song sam lục sư cai mà tí au hình cai binh tí au ắc. Păn túc tí ra nhăng bếc lưng mà sa nắm nòng dưng quan nhăng phải lư mà tăng mà tăng lục sư cùng tí pay. Mà này lục nam cùng tí tân tân pê lô pháp lau chứng mỹ minh tân pê tàng say tàng thiên lau chứng mỹ tiếng. Chứng mỹ tiếng pê quay chứng mỹ minh pê nà pao ơ lục sư đa đa pang nè sang qua tiêu quản au pang nà mà tăng. Song sam pang về nà si a pang nhăng tha về lăng. Bạn nè chăm lộc. Song sam pang về lăng nhăng tha nè. Song sam pang về lăng nhăng tha si nè. Tăn ai, áo sing cho lại được pháp. Song sam pang vảy lăng nhăng tha, ti a pang coi na nhăng chơm. Pang phak vặn vặn pay liu bản kin a dưng, pang năm vặn vặn pay liu mưng kin a bốc ca liu bản kin qua bưn. Mả lưn kin ton niu a vặn vặn pay au chao cay mả phung tu. Vặn vặn pay au tu mu mả phung lưn, cảu pang say cung mả, dả pang cai pang lông công tân. Khay pắc chao dưng qua na vin vam chắng ti dả, chắng ti dả săn săm mả chắng dưng quan săn in. Pao ư lục sư đảy kin bo lăm a vi ca phu phi bo lăm cung. Bo lăm a vi thảo ông, bo lăm cung cha chao a ching ngụt nhăng mi lê khăn a tâng. Ha ngụt mi lảu si peng sứt ca chệt ngụt lảu lục ki ma nen. Tham khúp nhăng lắp lảu păng cung, ngục pi nhăng lắp cung păng si, păng si bên say ki chao năm. Păng cung bên say lông chao sư, chao sư nan đảy sư tung săm ma chao năm nan đảy năm tung im. Chô pha bơi pet pê lăng dả ba, sai sa pê dả chêm. Lông tơ ngắm pên pháp văn va, con năm ngắm pên cường văn con, pên pháp cung nhăng non, pên cường pên say cung nhăng on. Song chắc tỏn cờ pê con căm cờ pê lăng ô, chô pha bơi vam ký kỷ vam đai vam quái kỷ vam pao á vam chắng khân văn tung. Vam chắng lung văn pot ca song chắc vam cờ đảy tí nai song chắc vam cờ quái tí sưng. Chô pha bơi pet pê lăng dả va sai sa pê dả chê chê lai bên sư lục tí bang chê lai ảo quang con tí on. Pet pê năng lung ca sai sa nhăng lung son. So ê đó lung tấn phúc ma son, chép bảo lung mu non ma chao nê chao sư chao điu non, dạy con dạy điu đắc. Điu đắc ca nhăng lung son à, điu non nhăng lung chao. So ê đó tăng lung san sắp áp phan bình ma, sắp ba tăng lung cáu sắp áp phan bình quân. So ê đó phân lung ngọn sư tam cân a bếc ca sắp ba phân lung ngọn sét bếc cân nam. Sư sét tem hú phúc tí non a, sư á tem hú mon tí năng. Chao pháp dả hư tan chín na ma khu, chao nam dả hư dưng can chín mu ma lông sư. Tôi nả lảu mi sai a vảy lăng lảu mi pháp a căn ở chang khâu lỗ pháp lảu ma bo đảy. Căn ở chang khâu lỗ sai lỗ xin lảu ma bo ha ôm. Chao pháp dả hư tí dả lông chên ngang, chao nam dả hư dưng can khâu tăng ma chên ết. Tu nở chên ngết sai kê pháp qua chang, tu nở chên ngang sai lung lan qua ân. Căm pác măn bo đảy răng, vặn đăng măn bo đảy chang. Pao hư lục nam pê lô ma bình an, pao hư lục nam pê lô bình thông tha. Thông tha pê sê pang, thông nhan pê sê lêm. Sê lê bo lột tăng, sê pang bo lột lo, sê lê bo súc nai, sê pang bo súc phim. Bo súc a bi mưng băn, bo súc a nai mưng pha, sê lê bo mết thân, sê pang bo mết sắc. Mết sắc pê sê lê bo khan, mết thân pê sê pang bo đảy. Chô pha bơi pao hư lục sư vặn vặn pay khâu khay au san, khâu màn cung au đảy. Tí dả du tung lai púc ma, dưng can du tung na púc tân na púc pang hơ cung khôi nê chôi pang hơ cung đảy. Pay mơ tí dả chưng đôn pháp lảu